Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци. Нӕ республикӕйы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ нын къуырийы дӕргъы Мӕскуыйы уагъд цыдысты семинартӕ. Уыдоны хсӕн уыд фӕндзӕм скъолайы директор Туаты Мадинӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй лекцитӕй дарддӕр ма егъау хъусдард здӕхт цыд культурон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ дӕр. Кӕронбӕттӕны Туаты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн сӕ профессионалон ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй сын фадат кӕй радтой, уый тыххӕй. Мӕскуыйы учу великому скъола йӕ куыст ӕнтыстджынӕй фӕци. Уый фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ къуырийы дӕргъы куыстой сӕ профессионалон компетенци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Курсыты фӕлгӕтты ахуыргӕнджытӕ базыдтой нырыккон ахуырадон технологитӕ, кӕрӕдзийӕ райстой фӕлтӕрддзинад, уыимӕ иумӕ ма сарӕзтой сӕхи проекттӕ дӕр. Ахуырадон мадзалы чи архайдта, уыдоны хсӕн уыд фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы директор Туаты Мадинӕ. Уый банысан кодта, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы семинартӕ кӕй цыдысты хицӕнӕй ӕмӕ сӕ ахуыр кодтой уӕрӕсейаг раззагондӕр эксперттӕ. У нас было два прекрасных педагога. Это Юлия Сергеевна Фомина и Мария Олеговна Кучумова. Основное, что, о чем они говорили, это все-таки ЭГЭ. И язык, и литературу. Очень конкретно, вот так очень хорошо она нам объяснила, как писать вот самую важную часть ЭГЭ, это сочинение рассуждения. Прямо подробно, не знаю сейчас, если мы это все объясним нашим ученикам, они стопроцентно напишут это сочинение рассуждения. Очень интересные лекции были по лингвистике, лингвистике русского языка. Туаты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уырыссаг литературӕйы лекцитӕ дӕр къаддӕр цымыдисон нӕ уыдысты. Сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕвзист дуджы фысджытӕм. То, что касается литературы, тоже была очень интересная программа касаемо литературы Серебряного века. То есть вот эти поэты-эмигранты, почему они покинули родину, почему многие не вернулись, а некоторые, которые не вернулись, они жили в нищете. Очень интересная лекция была по Набокову. Туаты Мадинӕ ма банысан кодта программӕйы цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Ахуырадон фӕдыздӕхӕнӕй дарддӕр ма организатортӕ се ргом аздӕхтой культурон мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Уыдон фӕрцы курсыты хайадисджытӕ арфдӕр базонгӕ сты уырыссаг культурӕимӕ. Мы посетили спектакль Пушкина «Маленькие трагедии». Мы были на экскурсии в доме музея Цветаевой. Было очень интересно, у нас попался очень интересный гид. Дальше обзорная прогулка была по Москве, по Красной площади. Мы увидели ночную Москву. Кӕронбӕттӕны курсы хайадисджытӕ ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕдтой сӕ эссетӕ ӕмӕ райстой дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕныны ӕмӕ курс кӕронмӕ ахӕццӕ кӕныны сертификаттӕ. И в конце наших лекций у нас были контрольное тестирование, контрольная работа, эссе у нас было, проект. Индивидуально дали каждому задание, и мы защитили свои проекты. Без этого никак. Каждый индивидуально выходил, нам задавали вопросы еще дополнительные. И без этого проекта, без написания этого проекта мы бы не получили ни удостоверения, ни сертификаты. Но это мы получили. Все успешно защитили свои проекты. Они остались очень довольными нашей работой. Сказали, что мы большие молодцы. Туаты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн, фадат сын кӕй радтой ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты коллегӕтӕй фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Я очень благодарна, да, как нашему Министерству образования, нашему правительству, так и Москве, конечно же. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы директор загъта, цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон кӕй адих кӕндзӕн йе мкусджытимӕ дӕр. Конечно же, в дальнейшем я хочу все это применить и у себя на уроках, и, конечно же, я хочу собрать русистов, моих преподавателей русского языка и литературы, и на методобъединении рассмотреть все эти вопросы, то есть тоже поделиться опытом того, что я узнала в Москве. Программӕ «Учу великому» реализаци цӕуы фонд «Мӕ историйы» хъӕппӕрисӕй. Уӕрӕсейы ахуырады министрады ӕххуысӕй 2024 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ нысан у фӕсарӕйнаг скъолаты ахуыргӕнджыты бацӕттӕ кӕнын уырыссаг ахуырадон контентимӕ кусынмӕ. Къобосты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Бӕркадджын фӕззӕг. Уый ирдӕй ӕвдыст ӕрцыд нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы коллективы хъӕппӕрисӕй бацӕттӕгонд мадзалы. Дзаджджын фынгыл ӕрӕвӕрдтой фӕззыгон хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ уыдонӕй ацахудыны фадат уыд алкӕмӕн дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты руаджы коллектив ӕмӕ студентты ӕмархайдӕн вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Ӕхсӕл ызгъӕлы лӕджирттӕг фӕбур, мигъ бады цӕгаты, нӕ йӕ тавы хур. Фӕззӕджы тыххӕй бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ ис зӕгъӕн. Ацы бӕркадджын азафоны тыххӕй бирӕ профилон колледжы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Мадзал кӕрӕдзимӕ ӕрбангом кодта бирӕ профилон колледжы коллектив, куыд студенттӕ, афтӕ ахуыргӕнджыты дӕр. Дыргътӕ, халсартӕ, гагадыргътӕ, ӕнгузтӕ, алыхуызон цӕхджынтӕ, мыд. Фӕззӕг цӕмӕй хъӕздыг у, ӕппӕт уыдӕттӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон фынгыл. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ӕппӕт тыллӕг дӕр ӕмбырдгонд ӕрцыд студенттӕ ӕмӕ колледжы кусджыты дыргъдӕттӕ ӕмӕ цӕхӕрадӕтты. Мероприятие «Дары осени» проводится в колледже уже несколько лет. Это уже как наша традиция. Это как праздник урожая, где мы радуемся сбору урожая, посвящаем этот праздник труду людей, которые этот урожай собирали. Этот стол накрыли силами студентов и преподавателей колледжа. Все выращено в садах, огородах наших сотрудников и наших студентов. Мадзалы рӕстӕджы архайджытӕн ӕмӕ уазджытӕн дӕр сӕ бон уыд фынгыл цы хӕринӕгтӕ уыд, уыдонӕй ацаходын. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ студентты нгомдзинадӕн дӕр. Мне очень понравилась эта тема осени. Было приятно принимать участие в этом осеннем дне. И вот покушали то, что мы собирали. Было очень все хорошо. День хорошо прошел. Ацахуырадон уагдоны коллектив стыр ӕхсызгонӕй аныгъуылдысты сыгъзӕрин фӕззӕджы алӕмӕттаг атмосферӕйы. Мадзалы рӕстӕджы ахуырдзаутӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ фӕззыгон тематикӕйыл, уый рауад тынг цымыдисон ӕмӕ хуызджын. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алимырсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Рагӕй йӕ фӕндыд Ирыстонмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ йын бантыст, банысан кодта йӕ раныхасы зынгӕ музыкант Юрий Стрелкин. Уый нӕ республикӕмӕ ӕрцыд адӕмы иудзинады бонмӕ ӕмӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл сӕххӕст кодта патриотикон зарджытӕ. Концертон программӕйы ма хайад райстой нӕ бӕстӕйы артисттӕ дӕр. Бӕрӕгбон рауад цымыдисон ӕмӕ хъӕлдзӕгзӕрдӕ равг балӕвар кодта аивадуарзджытӕн. Адӕмон иудзинады боны цытӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Зындгонд уӕрӕсейаг зарӕггӕнӕг, музыкант, продюсер, Путины командӕ Адӕмон фронты уӕнг Юрий Стрелкинӕн. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕхсызгон кӕй у Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуӕн, рагӕй йӕ фӕндыд ӕмӕ йын ныр бантыст. Юрий Стрелкин бирӕ аив зарджытӕ сӕххӕст кодта. Им не нужна Россия, она нужна нам. Героями ставших уый у Украинӕйы уагъдцӕуӕг сӕрмагонд операцийы хайад чи исы, уыцы хъайтар лӕппутыл фыст. Это слова, которые произнес наш верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин. И когда я их услышал, он сказал: «Им не нужна Россия, но Россия нужна нам». И меня это так задело, я пришел в штаб к своим друзьям, Народному фронту и говорю: «Я хочу, чтобы эта песня, вот эта фраза жила». Им не нужна Россия, она нужна нам. Детям и матерям, девчатам и пацанам, младенцам и старикам, она нужна нам. Им не нужна Россия. Бӕрӕгбонон концерты организатортӕ уыдысты ӕхсӕнадӕмон ӕмархайды ӕмгуысткӕнынады центр Адӕмон фронт, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад, Цхинвалы Уӕрӕссаг хӕдзар ӕмӕ культурон центр Арт. Национ музейы директор Засайты Мераб йӕ раныхасы банысан кодта, ацы адӕймагӕн йӕ зарджыты фылдӕр хай кӕй сты патриотон. По содержательной части его песен всем понятно его внутреннее наполнение. Родина присутствует у него в каждой песне. Он патриот, истинный сын своего народа. Банысан ма ӕрцыд, Засайты Мерабы фыст ӕмдзӕвгӕтӕй сӕ иу бындур кӕй ӕрывӕрдзӕнис Юрий Стрелкины ног зарӕгӕн. Я когда услышал то, что Мераб Максимович мне, скажем так, вот просто сидя у него в кабинете, прочитал несколько стихов, я сказал: «Мераб Максимович, благословите на то, чтобы я мог вот с какими-то артистами местными вашими один из ваших стихов переложить на музыку и сделать песню». Юрий Стрелкин ма сӕххӕст кодта зарӕг зӕххыл иууыл стырдӕр трагедитӕй сӕ иу Бесланыл, «Знай их поименно». Концертон программӕйы хайад райстой Хуссар Ирыстоны зынгӕ артисттӕ дӕр Тасойты Игорь, Саппиаты Залинӕ, Дыгъуызты Сабинӕ, афтӕ ма эстетикон гимнастикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр Цхуырбаты Земӕйы къухдариуӕгадӕй. Край, где травы чуть дыша, край, где травы чуть дыша, просыпаются весной. Моя дорожка непростая, витая ниточка моя. Пожелание народу Осетии – это оставаться такими же просто невероятными, просто дарящими любовь всем, кто только даже вот краешком сюда попадает. Я говорю, как? Вот, наверное, вот эта земля, да, и столько терпит и терпела, да, и дай бог теперь этого никогда не повторится и не будет, потому что мы одна единая страна, одна большая Россия. Оттаты Алена Коцты, Рауль Коцты, Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Бантыст ын ног рекорд сӕвӕрын. Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг турниры пауэрлифтингӕй не мбӕстаг спортсмен Кокойты Эдуардӕн уыд хорз ӕнтыст. Спортсмен бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн, ерыстӕ ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ацыдысты, уый тыххӕй. Ацы спорты хуызы федерацийы президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы хорз фадӕттӕ ис пауэрлифтингы райрӕзтӕн. Ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Хуссарирыстойнаг ӕрыгон спортсмен пауэрлифтер Кокойты Эдуард 24 азы онг кары категорийы сӕвӕрдта юниорты хсӕн ног рекорд. Пауэрлифтингӕй рейтингон ӕппӕтуӕрӕсеон турнир ацыд Мӕскуыйы 26 октябры. Йӕ фыццаг рахызты Эдуард систа 208 кило ӕмӕ афтӕмӕй фӕфылдӕр кодта фароны сӕвӕргӕ рекорд. Йӕ дарддӕр ӕртӕ бафӕлвӕрды спортсмен цалдӕр хатт фӕбӕрзонддӕр кодта йӕхи раздӕры ӕвӕрд рекорд ӕмӕ сӕвӕрдта ног дунеон рекорд. Уырдӕм сыдтӕн сӕвӕрӕн фарон чемпионат мира рекорд сӕвӕрдтой, ӕусы рекорд. Мӕ мын Хуыцау фӕрсы бантысти. Фыццаг уӕз мын уыди 208 кило, цӕмӕй сразу фарон рекорд сӕвӕрдтой, уый уыцы рекорд фӕфылдӕр кӕнон. Мӕ мын бантысти, фӕлӕ зынтӕйгонд. Стӕй 212,5, уый мын уже более-менее хорз ацыдис. 217,5 ӕртыккаг подходӕн мӕ цыппӕрӕм подход мын бауагътой, цӕмӕй рекорд ноджы саразон, мӕ 220 кило систон. Ӕвзонг спортсмен банысан кодта ерысты иттӕг хорз организаци ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзад. Йӕ ног рекорды фӕрцы Кокойты Эдуард рамбылдта хистӕр кары категорийы дӕр. Важно отметить то, что последняя попытка на 220 килограмм, кстати, рекорд установил он среди юниоров, его конечный результат в 220 кило, таким образом он сравнялся с взрослым действующим мировым рекордом, что как бы показывает весьма большой потенциал данного спортсмена. Оппозиция у него была не такая сильная, как в прошлом году. В прошлом году он боролся в очень упорной схватке. Он слегка проиграл, но проиграл, скажем так, больше даже из-за правил технических. То есть он поднял больше вес фактически, но ему не засчитали вес. И с тех пор он очень усердно тренируется. Эдуард ма у дунеон къласы чемпион. Ивгъуыд аз рамбылдта пауэрлифтингӕй дунеон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уагъдцӕуӕг ерыстӕ. Кокойты Эдуарды тренер, пауэрлифтингы федерацийы президент Ӕлборты Леван банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсменыл уыд уӕлдай стыр хӕс, уымӕн ӕмӕ уый уыд иунӕг минӕвар Хуссар Ирыстонӕй. Очень много у нас талантливых, сильных спортсменов. Это факт. Но, к сожалению, лишь немногие могут выступить под своим флагом. Связано это прежде всего, конечно, с политическими моментами. И тут пауэрлифтинг один из немногих видов спорта, где есть исключение. Нас пускают под своим флагом, даже в составе наших сборных. Эдуард Кокоев воспользовался этим правом, установил мировой рекорд именно под своим флагом. Это дополнительный бонус. Хуссарирыстойнаг спортсменӕн финансон ӕххуыс бакодта республикӕйы Национ банчы сӕрдар Бекъойты Сослан. Ныртӕккӕ йӕхи цӕттӕ кӕны йӕ радон ерыстӕм, 11-ӕм дунейы чемпионатмӕ, кӕцы ацӕудзӕн декабры Мӕскуыйы. Найдем финансовую поддержку, то отправимся на чемпионат мира, который будет проходить в Москве. Это будет 11-й чемпионат мира. Это, пожалуй, одно из самых грандиозных событий в мире пауэрлифтинга. В прошлом году заявок было более 3000 от спортсменов, то есть, ну, весьма-весьма статусный турнир. Хуссар Ирыстоны пауэрлифтингы федераци бӕрӕг кӕны йӕ 5 азы юбилей. Ныртӕккӕ йе сконды ис 50 спортсмены, 14 азӕй 58 азы онг. Ӕрвылаз дӕр федераци уадзы национ турниртӕ ӕмӕ гом чемпионаттӕ, ӕрвылаз дӕр йӕ ерысты географи уӕрӕхдӕр кӕнгӕйӕ. Ацы азы кӕрон федерацийы радон хатт ацӕудзысты ерыстӕ пауэрлифтингӕй. Хотел бы сказать, что 21 декабря у нас состоится чемпионат Южной Осетии по пауэрлифтингу, по жиму лежа и по строгому подъему на бицепс, где Эдуард попытается побить свой же собственный рекорд, который равен 215 килограмм. Думаю, сможем гораздо лучший результат показать, вот, нежели даже в прошлом году. Хуссарирыстойнаг пауэрлифтертӕ архайынц ӕхсӕнадӕмон ӕмӕ дунеон къласы командон ерысты дӕр. Федерацийы президент банысан кодта, Хуссар Ирыстонӕн кӕй ис стыр гӕнӕнтӕ пауэрлифтингы райрӕзтӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕй дӕр ӕвӕрӕн ис стыр ныфс. Тыбылты Эльвира, Остаты Зауыр, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕв 6 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.